Mũsisye Kakee umĩte Kitui, mũsisye mũndũ ĩ Mbusyanĩ umĩte Kitui. Asu nĩ andũ maitũ tĩkwenda kũkĩlya. Etha wĩona kĩlavu kyaku ũkwona ũtonya kwĩta mwana ũsu Friday, Saturday, akaũkũnĩa wathi, we mũite, mwĩte atumbuize andũ maku. Andũ ma andũ kũka kwĩkala vu maboekete o mana, manyw'a sivika saa 5 mayambĩĩa ũkoma, sivika saa 4 mayambĩĩa kũombosya kũkomea mesa. Hapana, ĩtai mwana ii nĩsyonanisye no itonya ũkũna wathi. Etha nĩ Masakũ, mbandi ila tũnasindanĩthasya inaumĩte Masakũ. Etha ve mbandi ĩnaumĩte Masakũ na nũnoonie mwana ũsu kabisa kabisa, no atonye ũkũna wathi. Ĩta mwana ũsu weekend ũmwe, akũnĩe andũ maku wathi. Ve kĩndũ kĩthũku mũno twalika kĩlavu ũkwĩthĩa kũvindĩtye ũu, andũ nĩmambĩĩe kũombosya, angĩ ona ndwĩsĩ kyaũ kyendeeye na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou, so far so good. Vala mathaũ mavikĩte yu, tiendee nesa. Na eka nasye kana Friday, candidate ũla mũseo nĩwe ũkasinda. Nakwĩa, etha support ya mbandi ya Kakee, ũkai kwa wingĩ. Etha support ya Mbunduki, ũkai kwa wingĩ. Ĩla tũũkwata namba itatũ katĩ wa Mũnyenzeni na Mbusyanĩ, etha wĩ supporter wa mbandi isu, kujeni pia kwa wingĩ. Ngana wĩse kwĩthĩa pia nĩtwoona wĩa ũla twakũna, na pia nĩtwoona effort sitũ sinoa mana. Kwoou kyathĩ ti Friday, na ndyakwĩa tũkambĩĩa na road show, tũkũne ngalĩko sya Mũlolongo, tũthi Ndeviki ya Athi River, Katani, tũkakũnakũna ku kw'onthe, na tũkooka namo me atatũ, aini asu me atatũ. Nakwĩa so far tũi na mũsindi, lakini kĩla waĩlĩte kũmanya nĩ kana mũndũ ĩ Kakee na mũndũ ĩ Bunduki, asu nĩmo asindi ala main maketha maisindana tikwata namba 1 na namba 2. Oyu nĩtũũkwata namba itatũ. Ũla ũkũsinda katĩ wa Mũnyenzeni na Mbusyanĩ nĩwe ũkwĩthĩa namba itatũ, lakini kwa oyu namba 1 na namba 2 tĩi namo tĩkasindanĩthya Kakee na Bunduki. Asu nĩmo, kwoou, kwa oyu tĩmeta aini, tĩkoka na aini asu me atatũ onthe maketha mayũkũnĩa nthĩnĩ wa road show yitũ, na ĩndĩ wĩoo tĩikomanĩa Hotel Connections.